Berikut ini adalah ciri kotoran burung murai batu yang tidak sehat. Kita fokus pada keseimbangan antara kering dan basah. Kalau kering dan putih, berak kapur, keras seperti kapur, itu menandakan kurang cairan atau nutrisi. Kita harus hentikan dulu penjemuran yang berlebihan. Kalau terlalu basah atau mencret kotorannya, bisa jadi kebanyakan JK atau protein lainnya atau masalah pencernaan. Solusinya sementara adalah kurangi JK.